Ça, c'est un truc que tu fais souvent, même quand on marche dans la rue ou dans la campagne et que tu trouves des herbes, tu viens toujours les toucher et tu sens tes mains. Oui, parce que les huiles essentielles, c'est tellement bon pour notre santé aussi. On a besoin, en fait. Et quand beaucoup de bâtiments et pas des... Ça, c'est la raison qu'on marche dans la forêt. On est tellement content parce qu'on peut Sortir. on peut sentir toutes les choses dans la forêt aussi. Donc, ça c'est peut-être c'est pas beaucoup, mais on a besoin en fait. Donc, oui, ça sent très très bien.